Iha biban ida-ne'e, hakarak mai partisipa selebrasaun misa ida-ne'e tanba, primeiru, agradese ba Maromak, ba partisipasaun ha'u-nian iha tinan kotuk, iha vizita Sua Santidade Papa Francisco nian. Segundu, hakarak hasa'e agradese ba vizita ida-ne'e, hodi hametin fiar kristaun Maromak nian, kristaun povu nian, kristaun sarani nian, ne'ebé maka iha Timor, ne'ebé maka sai sasin ba vizita Papa Francisco nian, no mós Papa João Paulo Segundo iha tinan hira liubá kotuk. Tanba ne'e maka objetivu mai partisipa ne'e atu hametin fiar i agradese ba vizita Sua Santidade Papa Francisco nian. Hanesan sarani Katólika, ita haree ba ohin hanesan istória, Sua Santidade Papa Francisco vizita ita-nia nasaun, halo tinan ida, entaun nu'udar sarani ita mai fali tuir misa, hanesan hanoin hikas fali, lembra fali vizita fatin santu ida-ne'e. Esperansa hanesan sarani ba ita-nia fiar, karik ba oin, ita-nia esperansa hanesan sarani. Mai ha'u pribadi hanesan sarani ida, hakarak fatin ida-ne'e ita konserva didi'ak atu sai istórika ba jerasaun tuirmai bele hatene katak konta tutan ba mai katak fatin istórika vizita Papa Francisco no mós Papa João Paulo Segundo, fatin istórika boot ba nasaun Timor. Haksolok tebes iha selebrasaun ida ohin, selebra tinan ida vizita Santu Padre Francisco nian iha Timor. Selebrasaun ida-ne'e importante tebes, tanba ita hanoin hela ho Papa Francisco nia vizita no Papa Francisco rasik propoin atu ita-nia fiar ne'e sai ita-nia kultura. Entaun, ita agradese tanba ohin fiar ne'e sai duni ita-nia kultura, tanba ne'e ita haree sarani barak mai partisipa ho fiar, no mós ho domin ba iha Jesus iha Eukaristia ne'e, prezente iha Eukaristia, no mós ho domin hodi halo orasaun ba Papa Francisco nia klamar atu bele hetan salvasaun iha reinu lalehan ninian. No kompara ho tinan kotuk, ita agradese tanba sarani sira iha tinan kotuk, mezmu ke husi munisípiu sira ema la mai, maibé ema ne'ebé iha ida-ne'e, ema nafatin nafatin, ema hatudu ema nia fiar ne'ebé nafatin, no ema nafatin hadomi mós ho prezensa Papa Francisco nian, entaun ema hahi'i Maromak liu mós husi nia prezensa ho hanoin hanesan ne'e, ba oin, hanoin esperansa tiha ba oin, katak ho Papa Francisco nia harohan, no mós ho fiar ida ne'ebé ita iha, halo Timor sei nafatin buras iha fiar, no fiar ne'e sai nafatin hanesan kultura Timor nian, iha toman loroloron nian, iha hahalok, iha servisu fatin, hodi halo di'ak nafatin tuir ukun-fuan Maromak ninian. Obrigadu. I sentimentu kona-ba selebrasaun aniversáriu tinan ida Amu Papa nia vizita ba Timor-Leste ne'e, ba ha'u pesoalmente, istória ida ne'ebé maka halo ha'u sente orgullu, maibé mós sente triste. Tanba Amu Papa nia vizita ida-ne'e, nia mai seidauk to'o tinan ida, depois Maromak bolu hikas nia. Ne'ebé ba ha'u pesoalmente ha'u sente triste, maibé ha'u sente mós orgullu tanba Amu Papa husik hela istória ida ne'ebé mak ba mundu, ba Timor-Leste, maibé ba mundu rekoñese Timor-Leste katak nasaun ki'ikoan ida, maibé sai importante tebetebes iha mundu nia matan. Ida-ne'e maka. Ha'u-nia sentimentu, ha'u-nia orgullu ba iha misa ohin loron nian. Ita atu selebra memória husi Amu Papa ne'ebé mak mai iha tinan kotuk, iha 2024 nian. Ne'ebé mak halo misa iha fatin ida-ne'e, iha dia 10 de setembro. Atu hanesan memória ida ba ema katóliku, liuliu ba ita-nia rai doben Timor-Leste ida-ne'e. Hanesan ema katóliku sente orgullu tanba ita-nia aman, ida ne'ebé mak mai duni to'o iha ita-nia rai doben ida-ne'e, ita sente orgullu. Hanesan sarani katólika, ita tenke hanoin memória, maske la di'ak ou aat, ne'ebé mak ita hasoru dezafiu. No mós ita simu ona katak Amu Papa ba ona mundu seluk. No hanesan joven, tenke hanoin hikas memória ne'ebé mak Amu Papa tau iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Nu'udar katóliku, tenke sai ema ne'ebé mak forte, ema ne'ebé mak domina. Di'ak, ha'u kontente tebetebes tanba misa ida-ne'e atu fó fali memória ba timoroan tomak, tanba saida mak durante Amu Papa rai hela ba Timor, katak Timor sai hanesan masin rai ninian, no naroman ba Timor nian. Tan ida-ne'e mak ho laran kontente, ho haksolok, ami mai ba tinan ida atu selebra fila fali Amu Papa nia memória ne'ebé mak nia mai iha Timor, no mós ba momentu ida ke ami fó sentimentu ne'ebé ho kontente, ho laran haksolok, katak bele sente katak Amu Papa nafatin iha Timor. Ami sente haksolok ba misa ida-ne'e, tanba domin boot ba Amu Papa durante mai iha ita-nia rai Timor, tan ne'e mak ohin nia loron ami hakarak agradese no obrigadu, halo mós orasaun ba Amu para nia hakmatek iha reinu. Ne'e mak. Ita agradese tanba Amu Papa mai iha 2024, mezmu nia mate ona, mas ita sentimentu Amu Papa Francisco nian. I agradese tanba ohin tinan ida, ita bele halo selebra fali misa ba tinan ida, komemora ba tinan ida nian, iha fatin Tasi Tolu ida.